Vamos a jugar 99 noches en el bosque. Y si ustedes no saben esto, es un juego que fue basado más bien en hechos reales, chicos. Bueno, mi amiga Eliana nos viene acompañando. Ay, por cierto, chicos, tengo perro. Se llama Rayo. Voy a crearlo, chicos. Se puede, miren. Crear es meterte aquí. Si quieres de una persona, por eso está el 1, el 2, 2 personas, 3 personas, 4 personas, 5 personas. Bueno, yo lo voy a crear de 2 personas porque yo y Eliana somos 2 personas. Aquí nos pone tiempo por si lo queremos cambiar. O salida, ahí decía salida, ¿se fijaron? Bueno, era para eso. Chicos, sobrevivir en 99 noches en el bosque. Bueno, lo primero que debemos de hacer es talar madera. Amiga, ¿tú también hablas? Mi amiga no quiere hablar hoy, perdónenla. Habla. No manches. Tú no quieres hablar, niña. Habla. Hola. Perdonen a mi amiga, es miedosa. No es cierto, miedosa. Bueno, sí, penosa, perdónenme. Bueno, como les decía, debemos de primero cortar esto. A eso que nos dice, fue alcanzado al 100% del mapa extendido. Si ponen el fuego al 100%, lo que va a pasar es que se va a extender el mapa. ¿Entienden? Bueno, hay cofres diferentes. Tú creas el mapa. Hay comida, ya no hay pájaros. Bueno, chicos. Y también tenemos un señor que no sé dónde está, pero él necesita pie de conejo. ¿Entienden, chicos? Entonces hay que matar un conejito. Aunque yo no quisiera matar a los conejitos. Pero bueno. También se pueden domesticar con una flauta a los conejitos. Sí, chicos, no miento. También se pueden matar a los lobos. Sí, también a los lobos los pueden matar. También tienes vida. Miren, chicos, como les dije, hay cofres. Esta es una cancha. Si encuentran la cancha, significa que hay cofres. A mí me salió una lanza por la que mata a los conejos de 1 y 2 golpes. Sí, chicos. A los lobos de 3 golpes, miren, 1, 2, 3. Pero broma, chicos, debo de irme porque en serio tengo vida roja. Me van a matar. Matar no pasa nada, te pueden revivir con vendaje. ¿Entienden, chicos? Bueno, chicos, lo que va a pasar hoy es que, bueno, voy a dejar de hablar, perdónenme por hablar tanto. Voy a dejar de hablar, ¿vale, chicos? Buenas noches, César. Antes de dejar de hablar, voy a decirles algo. Si la noche se acerca, es que va a salir un ciervo. La primera noche no ataca. ¿Cómo van a saber la primera noche y la segunda noche? Ahorita les voy a mostrar. Bueno, chicos, ya llegamos hasta la cima. Tenemos una linterna, ¿verdad? Bueno, chicos, ya más allá. Esos sonidos que acaban de escuchar son del ciervo. Pero miren, chicos, ven la pantalla, ¿verdad? Pues hacia arriba hay algo que dice día y ahí dice 1. Entonces vamos en el día 1. Eso es recargar para la linterna. Mi amiga anda solita por ahí y por allá.
Voy a dejar de hablar, chicos. Hola chicos, ya se hizo de mañana. Bueno, no me moví toda la noche, pero mi amiga estuvo toda la noche. Bueno chicos, este es el día 2. Les aparece en grande, día 2 por 1. No sé qué significa por 1. Hay cofres chetadísimos, chicos. Tengo una flauta, chicos. Amiga, te deja tu tío de conejo ahí. Y ahora es que no me atreví a hablar. Chicos, vengo acá. Bueno, ahora voy a meter un conejito para eso, ¿no? Mira, mira, habla. Mira, ya estoy hablando. Solamente es que necesito 3 filetes. ¿Me los puedes traer, por favor? Pues creo. Estoy en la zona esta, mira. Sí, solo déjame ayudarte un cofre y ahorita te lo traigo. Ay, amiga, chicos, le voy a tomar foto, Ya la damos politistas. Estoy buscando. Sí, amiga, claro que te voy a conseguir. Gracias. Para estar cerca de mi lobito. Que si no, no puedo. Le puse play y es que en serio no lo quiero conseguir. Gracias. Amigos, está avanzando mi amiga a los lobos alfa para salvar al niño. ¡Solita! Tengo hambre. Qué bueno que tengo. Me falta uno, pero hachazos. Amiga, ya queda. Ok, ¿me lo puedes traer? La noche se acerca, chicas, no. Ya, tráemelo, chica. El último filete. Tráeme el último filete. ¿Ya me lo traes? Amiga, por favor, tráemelo. ¿Quién sabe? Ahora sí vamos al campamento. No. Te voy a dejar en el campamento. No voy a ir hasta. Bueno, te voy a dejar toda la noche aquí, lobito. Vive grabando. Chicos, un niño perdido ha sido rescatado. Rescatado. Chicos, voy a dejar toda la noche a mi lobito. ¿Cuántas cosas tienes, bueno? Ninguna. ¿Cómo? Necesito un piel de lobo. Yo ya tengo. Pero piel de conejo. Bueno, solamente la lanza. Pero yo te dejé el piel de conejo en el campamento. Ah, sí, ok, ya lo vi.
¿Dónde está el muchacho? ¿Y el señor? Va a aparecer hasta el tiempo. En serio. Ay, perdónenme, chicos, por no hablar. Ok, chicos, hay muchos cofres. Chicos, yo puedo... A ver, amiga, por favor, ¿me puedes dejar los filetes? Ah, ya me los dejaste y todo cocinado. Dejar. ¿Qué tenemos ahora? ¿Cómo quedas? Chicos, lo voy a... Vamos con mi lobito esperador. Uy, lo amo. ¡Ey! Chicos, perdónenme por no hablar, en serio. Chicos, me acabo de comer literalmente una carne. Ah, no es cierto. Amiga. No. Es una tumba. No se me toma normal. Chicos, no sé qué está pasando, pero mi lobo salió de control. Lobito. Ok. Tengo un lobo. Chicas, acabo de domesticar un hombre. Bueno, digo, un lobo. Aquí, chicos, ¿qué quieren que le ponga? Eduardín. Chiquitín. Pongan en los comentarios, por favor. Chicos, se lo voy a poner después. Ok. Y un lobo me está... Tranquila, mi amor, vamos. Que no compliques. Tengo hambre, amiga. Perdónenos, chicos, por ignorarlos. ¿Qué? Gracias. Ay, perdóname. ¿Me disculpas? Te prometo que mañana consigo mucho. A ver, chicos, le voy a poner grisecito, ¿va? Pongan en los comentarios ustedes cómo quisiera que le llamara. Y lo voy a leer para el próximo video. Elegir el que más me guste, ¿vale, chicos? En este caso yo lo voy a llamar Grisecito. ¿Vale, chicos? Grisecito se llama. Grisecito liberal. Chicos, Grisecito se sentó. Y chicos, necesito más filete. Pero está bien, lo voy a conseguir por mi propia cuenta. Ok, Grisecito. Cuando te diga ataque, vas a atacar.
Voy a conseguir a otros 2 hermanos tuyos. ¿Entiendes? No puedes hablar. No es cierto. Puedo más de 2. Amiga, a ver lo que acabo de encontrar. No sé. ¿Por qué? Amiga, ya no necesito la piel de lobo, pero lo voy a... No, sí la necesito, era broma. Y dejar. Encontré la fortaleza de los loquitos. Qué bueno, ¿eh? Empezó a llover, amiga, pero no importa, ¿verdad? Ven acá. Ay, no, dejé a su hermanito solo en el campamento. Sentado. Hay que volver al campamento, Eliana. ¿Sí o no? Chicos, voy a ir por el otro y me voy a ir. Feliz. Será tu taco esta noche, Eliana, ven, por favor. 4. Ok, chicos. ¿Ustedes están preparados? Grisecito. Libertad. Saltar. ¡No! Grisecito se fue, chicos. Tú, Kiwi. Oigan, yo no le puse Kiwi. Le voy a ver cómo le puse sí. No, tú quédate cuidando los globos. No, Eliana. Nada ni que nada. ¡Ataca! Muy bien, Kiwi. ¡Ándale! Eso sí, Kiwi. Oye, Kiwi me ayudó mucho. Chicos, Kiwi me ayudó mucho. Y no te viste. Perdón, ¿eh? Kiwi, ven rápido. Kiwi, perdóname, te voy a sentar. Rename. ¿Cómo? Chicos, pongan en los comentarios cómo quieren que se llame él. ¡Ah! ¿Estás bien? ¿Cómo quieres que se llame? Perdón. ¿Te moriste? ¡No! ¿Te vas a morir? ¡No! Tienes hambre aparte. ¿Qué tú no cogiste muchacho? Te estoy poniendo
2 zanahorias. Así que no te quejes. Bueno, solo 12 zanahorias puse. Es que también déjame conseguir todo ya. Empezó a llover. Saco bueno. Tengo saco bueno. Yo lo sé que tiene. Aquí. ¿Que mi lobito me debe de seguir? Ok. No, porque toda va a estar mojada. Comer. ¿Sabes qué? Hay que también se puede No. No. Chicos, estamos sobreviviendo solitas. Y con Kiwi. Mira, le puse Kiwi. ¿Te gusta? Bueno, en realidad solamente le falta el nombre, pero le pondré Kiwi. Listo. Te llamarás Kiwi. Ven acá, sígueme. Kiwi, vamos a matar a este. 1, 2, 3. Se va combustible a la fogata. Ven acá. Vamos, Kiwi. Lo estamos consiguiendo. Kiwi, ahí hay 2 lobos, o sea, uno va a ser nuestra víctima y otro va a ser nuestra ayuda. Vamos, Kiwi, tenemos... Ahí está, ven acá. Kiwi, no. ¿Por qué hiciste eso, Kiwi? A ver, Kiwi, no. Sentarse. ¿Ey? ¿Ey? Kiwi, solamente tienes un corazón. Kiwi. Ayuda. El búho. Se me quedó la llave del celular. Saltar. Eliana, el búho está conmigo. Chicos, nos vamos a salir. Y jugar con 5 personas más. 3. No con... 3 porque tú y yo y otras 3. No van a que jugar de 5 porque somos mejores. Por eso. 3 más. Chicos, ya nos vamos a salir. Bueno. Bye, chicos. No, todavía no hay 10. Bueno, chicos, nos vamos a meter otra ronda, aunque dejamos que a Kiwi solo. Chicos, hay que jugar a otra cosa. Ay, Vania. Bueno, chicos, vamos a volver a jugar 99 noches en el bosque. Pero con más equipo. O sea, Con 3 personas más. No. Sí. Eliana, 5 personas es 2 más 3. O sea, tú y yo con 3 personas. Uy, no, Vania, ¿qué tiene? Así somos más. Por eso, con 3 personas más. Chicos, vamos a hacer con 3 personas más. Perdónenme por la pelea y todo. Bueno, chicos, vamos. Ay, Eliana, sin querer me metí a tu servidor público. Tío, a un servidor público. Únete a mí, porque si no, no puedo hacer. Brinca, Eliana. Ya la vi. Bueno, chicos, créanle. No, Eliana, salte. Hay que hacer algo. Cuando
cuando se vaya, tú y yo vamos a estar. Chicos, yo y Eliana estamos preparadas para crear nuestro... 5 personas. 5 crear. Chicos, estamos creando de 5 personas. Salte. Salte y créalo. Y cuando ella lo cree. 1, 2. No, Vania, cuando alguien lo cree. Vania, no. Salte. Cuando alguien lo cree, nos metemos. No, Eliana. ¿Qué van a poner de 5 personas? Crear. ¿Ven? Yo lo creé, Eliana. Siete, salte. Uy, pobrecita personita. No, dice que ella lo cree. No, Eliana. Con este, el de 5. Chicos, vengan. Vengan. ¡Ey, tú, sí, tú! Somos 4, vénganse más. ¡Sí, 5! Pero tú y yo siempre juntas. Chicos, perdónenme, nos pusimos con otras 3 personas. Bueno, chicos, vamos a matar a este conejito. Ve, ya se murió. Pero. Ya se va a morir otro. Ya se va a morir. Chicos, ya matamos a un conejito y no hay nada. Pero aún así nos vamos a traer su carnecita porque es para comer. No. Se ve que esos son novios. El amor es una amor. magia, una simple Fantasía. es un sueño. Si han visto ese short, chicos, pónganlo en los comentarios, por favor. Estamos en 82. Qué bueno. Ok, chicos, lo completa. Perdónenme, chicos, por gritar. No es cierto. Bueno, chicos, tenemos a otras 3 personas y estamos consiguiendo piel de conejo para luego piel de lobo. Sí, chicos. Piel de conejo para luego piel de lobo. No. Saco bueno. Uy, chicos, la fantasía. Y nos tocó otra vez el tema de la nieve. Chicos, nos tocó el tema de la nieve en vez de los ovnis. No, el de la nieve caído de donde están. Se me acaba de... Yupi! Ok, ¿Hace cuánto me quedo? no sé. Yo no digo. Chicos, estamos consiguiendo un piel de lobo. Ay, bueno, Y ya no te venden mascotas por... ¿por qué no? Porque no. Yo sí lo voy a cantar. Chicos, estoy intentando conseguir comida al mismo tiempo. Pero mira, cerramos la idea de todo. Yo tengo un lobo persiguiéndome. A ver, voy a ver dónde están. Chicos, sí. Nosotros somos un equipo con alguien que acaba de conseguir piel de conejo. ¿Quién será? Yo no. ¿Quién tiene saco bueno? Levanta la mano. Yo no. Esta niña también tiene. Oye, ahí no se pone acá, ¿eh? O sea, chicos, vamos otra vez a la torre para conseguir linterna. Es lo primero que se debe de hacer, pero yo no le hago caso. Eso. Chicos, miren, lo logramos. Tenemos una linterna. ¿Quieres una linterna? Chicos, vamos directo a la fogata. Field Ride. El primer día no ataca, ya se los dije.
Bueno, chicos. Hasta yo tengo sueños, chicos. Uno. Bueno, no es para que digas eso, no manches. Eliana, no voy a decir eso, ¿sabes? No se preocupen, cada día que pasa es día 35. Yo más. Pero ella también. Eso se llama presión. Yo no dije. No, hablo de que yo más, pero yo dije y luego ella y luego yo dije y ella también. Ivani, ¿cómo te está yendo en tu exploración? ¿Cuál exploración? Ni que nada. Tú eres una feita. No manches, que tú no estás explorando. Sí estoy explorando, no Dando manches. con un pelo que tienes. Yo estoy con un lobito que me acaba de pegarcito. Yo no tengo para darte ni un beso, pero... Ah, no, así no era, ¿verdad? Yo no tengo para darte champaña, pero sí sé decirte a la playa. Como todos, no sé qué más decir. Bueno, me vale, yo sé. Ah, mira, a esta muchachita no la vamos a revivir. Porque está a punto de morir. A esta. Y Eliana, ¿sabes que esto es una broma, no? Patapín, trala, trala. Patapín. Me encontré. Ay, pues me robó el carbón, el pelo tocino. ¿Cuál pelo tocino ni que nada? Chicos, me voy a decir. Oye, me invitó a alguien, lo ignoro. O sea, es César. Ay, no, No menos tuyo, que no es tuyo. Yo no tengo para darte champaña, pero sí tengo para darte para besos. Era broma. Nunca canten eso, chicos. Eso es una grosería. Era broma. Eso también es para niños. Si no, yo por qué lo cantaría. Apenas tengo 8 años. No tengo darte para darte champaña, pero si se necesita la playa, eres gratis bailar pegadito. Yo no tengo para darte ni un beso, pero si se ¿qué llevas? Chicos, por fin tengo hacha buena. La playa para... Chicos, si conocen esa canción, solo díganme en serio. ¡Ah! Chicos, si les está aburriendo este video, ¿me disculparían? Sí. Gracias. Chicos, por si quieren saber cómo hacer videos, solamente descarguen la aplicación Loom. Y luego haré un tutorial para cómo, ¿vale? Estoy siguiendo a una niña que me acaba de llevar un cofre. Y me acaba de llevar a Lobos Alfa. Ayuda. Lobos Alfa. Me quieren matar. Chicos, está haciendo noche. Y tengo armadura. Sí. Y rodeada de... ¿Estoy en unos baños? ¿En serio? ¿A estos? Sí. Eliana, estoy contigo, ¿ya me viste? Sí. ¿Me esperas? Por favor, ¿me esperas? Espérame. No, ¿Por qué no? solo volteo. María. ¿Qué? Eliana, estoy en un baño. Un lobo alfa me va a matar. Eliana, me va a matar un lobo.
Es un revólver. Ya lo sé, Eliana. ¿Te distraje a uno? No, ya me mataron, Eliana. Me mataron, puedes ver. De loca, bueno, me quedo un poquito yo. No, hablo de mañana. Así. Pues, mire, señor. Perdónenme, chicos, se me olvidó que estaba grabando. Ahí va mi amigo. ¿Hubieras dicho que había un lobo alfa en la entrada? ¿No sabías? Chicos, ya nos debemos de ir, perdónenme. Bueno, chicos,